Hoş gelmişsin Haymana. Beyliğin kutlu olsun Tuğtekin. Eyvallah. Buyurun. Beyliğin hayırlı uğurlu olsun dayıoğlu. Eyvallah. Eyvallah. Buyurun. Beyliğinle Dodurgan'ın yüz akı olacaksın Tuğtekin Bey'im. Sağ olasın. Allah yolunu açık etsin. Eyvallah. Buyurun. Adaletinle, merhametinle, bileğinle o bana güç katasın Tuğtekin Bey'im. Eyvallah Ertuğrul Bey'im. Eyvallah. Sağ olasın. Buyurun. Beyliğin kutlu olsun Tuğtekin Bey'im. Sağ olasın Halime Hatun. Buyurun. Selamünaleyküm kardeşler. Aleykümselam. Aleykümselam. Hayrola Doğan? Banu Çiçek Hatun'a sıcak şerbet getirdim. Senin bu katil avratla ne işin olur? Katil mi değil mi yarın mahkemede ortaya çıkacak kardeş. Ak koyun kara koyun yarın belli olacak. Var git yoluna Doğan. Kimseyi içeri alamayız. İyi madem. Siz için. İçiniz ısınır. Vicdanınız sızlarsa azıcık da Banu Çiçek Hatun'a verirsiniz. Beyliğin boylanıp boylansın. Soylanıp soylansın. Adalet üzerine kök salsın. Amin. Beyim, töremizde beylik kutlaması maalesef başka bir acının üzerine kuruludur. Korkut Bey'imizin acısı her daim yüreğimizde olacak. Bilesin. Eyvallah. Obamın içini kemiren o fesata son verdiğim gün kutlu gün gelecektir. Gümüştekin Bey ve Goncagül Hatun geldiler beyim. Gelsinler. Hoş geldiniz. Allah beyliğini daim kılsın beyim. Eyvallah. Buyurun. Beyliğin hayırlı olsun beyim. Eyvallah Goncagül Hatun. Eyvallah. Buyurun oturun. Buyurun. Dodurgan'ın beyleri gibi Kayın'ın beyleri de bu vazifenin altından kalkacağıma inanmışlar ve bu vesileyle otağımı şereflendirip tebrik etmeye gelmişler. Sağ olasın. İnşallah iki otağın birlikteliği Moğol keferesine dur diyene kadar devam edecektir. İnşallah. Korkut Bey'imizin bizlere bıraktığı en büyük miras iki obanın birliğidir. Bu mirasın hakkını vermek için gereğini yapmak hepimizin boynunun borcudur.